Gohpur Bidhan Sabha homosti bok duné takam ngo Mising réngamém kumríksudung noluk kolopé, nolu appíngéi kindagai supakké botor sé electionor botor émna. So appíngéi kindak ngolukké April do Assam Bidhan Sabha election dung émna appíngéi kindak. Édímípé Gohpur Bidhan Sabha homosti do candidate hisape Congress lokké Shankar Jyoti Kutum. So Gohpur réngam tu appíngéi kindak. Ngo ngokkolokké appíngém ngo request dung. So appíngé election longé do Shankar Jyoti Kutum appíngé vote dém bibilangka. So kapé émyémílo, Shankar Jyoti Kutum bí eta যুৱ নেতা হয় আৰু বলিষ্ঠ কণ্ঠৰে, বলিষ্ঠ শক্তিৰে নেতৃত্ব দি আহিছে আৰু নেতৃত্ব দিব পাৰিব émna ngolupag দৃঢ় বিশ্বাস আছে। গহপুৰ সমষ্টিটোক উন্নয়নৰ দিশত আগবঢ়াই লৈ যাব বুলি আমি দৃঢ় বিশ্বাস আছোঁ। So, noluk kolopé ngo kapédémpé request pénam pidun émyémílo sémpépag, guys. Réngama sémpé, ngolukké যেনেকৈ ngoluk Mising MLA, gíné dítak kídído, gíné bosor kídído, pasjon kone sojon ko Mising MLA dungai. Odo arado ngolukké Ranoj Pegu bí education minister pé dungai. Education minister pila ngolukké édíko baikan, so nolupak bibesona molang. Ranoj Pegu kampine শিক্ষামন্ত্ৰী dunggalo ngoluk Mising jati sé ajjo unnot kang. Aru ngoluk kisuman papanampak pado. Édém nolupak tatbíksudupé social media lo. So édém pila ngo amiké opíné, BJP lokké amik opíné, so édém sé gosin biblagima. Gohpur homosti raijongém sém ludung sé video sém. Gohpur homosti bok duné ngoluk édíko takam Mising doji, Mising édík doji appíngé Shankar Jyoti mé bilangka, miné míjík lok pakka dori ludung. So sé gosin mamura moyo, appíngé aíké ao íkésapé, aíké opínnok tani íkésapé, so bím Bidhan Sabha bo molíktoka, যেনেকৈ amik opíné duyémílo kíngge botta botta radang mala. Édém pila Gohpur réngambém sin unnoyon moyépé, aíké dolu poduli kídídémpak khasi mosuyépé, aru kisuman homosta arém aíké ao íkésapé nolusin uttapon nayé, aíké aodé jodi MLA pé banmílo. Édém pila, so aíké ao mang buro buro mang íkésapé appíngé so ohojug toka, ohojug gela, so odo longodo, appíné longodo so bím vote dém bilangka, Shankar Jyoti Kutum mé. So ngokkolokké édé request takil, so ngo request ol bipénam kamang, kiyonu nolupak, nolukképak bibek dung. Aíké bibek kídídokki nolupak mésugela vote dém bilangka. Sékom bikan dakji, sékom bikan mang. Kintu amik opíndém biyogom napak ngo ludung je Gohpur homosti raijém ngo ludung. Amik opíndém biyo, aíké opíndém bisuto, kapéna aíké opíndok tanire MLA banmílo, ngolukké sin amin ko gíyé. Aru dolu dok homoisang kídídémpak ngolu omadan nayé. Aru aíké tani dumílo omadan biyérung bí, ejon jubo neta bí ngolu sappanam, unnoyonorém sappanam. So, amikérém sapgo bí lab kamai supakké jug so. Amik opíné pak aíkém sapsuda. Ngolupak ngoluk opíném sapsulai émna ngo noluk kolopé request takil. So, appíngé, appíné longodo vote dém bilangka.